Bueno, mi gente, saludos. Aquí vamos a revisar esta lavadora marca Westinghouse, que el cliente me escribe porque la lavadora tiene un ruido muy fuerte centrifugado y tampoco le estaba lavando, y cuando le echaba agua resulta que estaba botando agua. Vamos a identificar este tipo de lavadora por el aspa. Este tipo de lavadora trabaja con un poste largo y un poste corto. Por el modelo de aspa, esta lavadora trabaja con un poste corto. Entonces vamos a desarmar una vez para llegar a la parte de la transmisión y ver las condiciones cómo se encuentran. Ok, para poder quitar este tipo de tapa delantera tienes que irte a la parte de abajo y quitar todos los tornillos. Y luego te vas a la parte de arriba y quitas las grapas y desarmas la lavadora de esta forma. Y aquí vamos a empezar a revisar. Bueno, aquí estamos chequeando que el seguro de puerta, lo primero que hemos dañado en esta lavadora. Ya le había metido mano y resulta que lo tenían como puenteado. Y vamos a la parte de la transmisión y ver si ya estamos verificando que sí hay una fuga de agua. Y aquí estamos verificando la correa, no está rota, pero ya tiene su tiempo de vencimiento. Y si se nota un poco tostada ya la correa. Pero vamos a hacerla por en el lavado. Recuerden que hay modelo de lavadora que nosotros podemos simplemente despegar la manguera y con soplarla podemos identificar si está lavando o no está lavando. Y no hizo ningún movimiento para el lavado. Bueno, vamos a la parte centrífuga, escuchen este sonido. Esto es claramente rodamientos dañados por principalmente el daño del sello. Bueno, aquí estoy confirmando que sí, verdaderamente hay fuga de aire en el presodato, por lo tanto hay que cambiarlo. Este tipo de lavadora Westinghouse es el mismo modelo de la Frida y la de Chemours. Entonces este tipo de transmisiones son muy buenas, es muy buena lavadora, muy parecida al lavado a la Whirlpool americana. Recomendaciones: reparación en su totalidad. Bendiciones, mi gente. Recuerden, si les gusta nuestro contenido, no olvides seguirnos.